mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalam, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714 824 433 au 0752 901005. Lea Wow Kids Daycare, learning through play, growth with joy. Ase ebiro ebi iga. Karibu sana inche nkorokwa Matilda Obaigwa na Veni Nyaboke okoretera aiga ase enchera y'ebimanyererio. Na nekero togochaka mwanche omorigire nigo bono abamenyi be chinsemo chia Monga Friends eyio gotoka ime ye ward ya Gesusu ebunge ya Nyaribari Masaba ekaunti ya Kisii bono baboka gose batigarete nomoichano omonene magega y'esanduku gotoka ase gose kebekereire ase egesumu kia omoamate oyomo ase chinsemo echio, na ekero bono yanyara gokunorwa na gotoka buna nigo ere nebinto biogokumia ebio bono abange banyara koirera gose gokagera buna nigo bire ebioborogi. Enchera eyemo yokogenderera gosiira amaagacho ye chisukuru ao ime y'ebunge ya Kitutu Masaba, omobunge bwe chinsemo echio omosike Clive Gisairo nigo bono rituko ria rero anyara koigora ebirasi bibere ebiya ase esukuru y'oboroso ya Eronge eyio gotoka ime y'ewodi ye Rigoma ase county ya Nyamira. Na gokwana chingaki echio nigo bono anyara gosangana aborokigwa korwa ase esukuru eyio naboigo nekero akobaboria buna bagenderere komenta omokia naboigo koba mono korenda enibo gose ebinto bionsi bire ase chisukuru chiabo. We are doing this. Hii ni mali ya wazazi wenu, sawa sawa? Right? Because these are community projects, it is meant for you and your younger siblings, right? Yes. So ukiharibu desk, what do you do? You buy another one. Sawa sawa? sawa? Yes. Mwalimu, you make sure that's the case. So kila mwanafunzi akipewa dawati, you make sure you number them. Mtoto anajua amepewa kiti number 10 na desk number 10. The day they move out, anakurudishia the same items. If it is broken, the parent compensates so that kuwe na continuity. Hatutaki after 5 years again unakuja kwa CDF office kusema oh, sina darasa, sina madawati. At that time we come and take stock of what we gave to the school. And that goes also to the board. Hii kidogo tunawaletea, we manage them. Na nyinyi sasa, sisi tumefanya upande wetu. Na nyinyi mfanye upande wenu? Upande wenu mfanye nini? Kusoma, si ndio? We want to see good grades. We want to have engineers from here, we want to have doctors from here. Is that okay? Yes. As we keep supporting you. Ndio ukitoka hapo ukienda senior school, mimi nakungojea na kupea bursary, si ndio? Yes. So I wish you the very best. Mlinde darasa lenu, hakuna kurusha mawe mpasue vioo. Ukipasua vioo, mzazi analeta vioo tena anatengeneza. Unataka mzazi atengeneze tena? Hapana. So today you, you tell the parent akununulie kifu Kifuli. ya kufungia vitu zake. So I'm sure the classes are two. That should be grade 9 and 8. Grade 7 mniombee 2028 na nyinyi watengenezee yenu. Si ndio? Na omorai bwense omosike William Ruto nigo bono rituko ria rero naro anyare gokwanera buna obogima emense ya Kenya tibori obokong'u buna amatuko amagega aya iga niga yakwana korwa ase amagacho a Ikulu gose enyomba y'oborai ya State House me omochie o Nairobi chingaki are gosanga nababwatani kobua mono abarai b'ekanisa ya Methodist ime y'ense ya Kenya nekero atebirwe ng'a bono rigori ri'obogima tiriri igoro buna konyora atarasoa eserekari. Kuna watu walikuwa wanavaa sufuria kwa hii town kwa kichwa, si mliwaona? Unga oh, unga imefika 250 iko shida. You know, we had to change the whole plan on how we are dealing with agriculture. And we've done four things in agriculture. Number one, we decided to digitize and to register all farmers. Imagine we were running a sector that we didn't have data. So today we have registered in our database 7.2 million farmers. Number two, we said we are moving away from subsidizing consumption to subsidizing production. We brought down the cost of farm inputs, whether it is seeds, whether it is fertilizers. We have also driven out cartels, you know, people who took advantage of our farmers. We've cleaned the dairy sector. We have cleaned up the coffee sector. We have removed many people in between, all the way to sugar sector and all the other sectors. Today, our milk production has gone up by 400,000 liters every day. We are the highest producer of milk today in the African continent. Our coffee prices have changed. I know there are coffee farmers here. Ni kweli ama si kweli? Yes. Coffee was 70, 80. Today it is 100. Engaki echo omokonyi oye omosike Kithure Kindiki nigo bono anyara koira ebiro biaye naboigo koyetogia ekanisa ya Methodist ime y'ense ya Kenya buna nigo yabeire kegosegeta amang'ana ye chisemi, amang'ana y'oborware gose obogeni ase chinyagitari naboigo amang'ana y'egedini. Nekero atebire buna goetera ase okobwaterana kwabo nigo bono egati y'abakenya banyare kokwonyeka goetera emeroberio y'ekanisa ya Methodist. The Methodist Church, just like a few other instituted churches, is a major partner to the state and to the government. They don't just preach the salvation of men and women, they also support the empowerment of men and women. And that's why we have a university. That is why we have many schools and colleges. So we partner with the state to promote education. The Methodist Church partners with the state in the provision of healthcare services. The Methodist Church partners with the state to encourage farmers get knowledge and empowerment, extension services, so that they can be better farmers and more productive farmers. So, Mr. President, the challenge that we have as a country is, as many other churches, to emulate the Methodist Church in Kenya and to go beyond the preaching of the gospel and the conversion of the souls of men and women and empower the citizens of Kenya and the citizens of the world so that we can have strong people, strong citizens, strong families, people who are not just believers in Christ, people who are not just believers in God, but they are also workers, savers, givers, and strong characters who can build their country. Ne chingaki echio abarai b'ekanisa eyio nigo bono banyara koboria gose banyarire koboria Abakenya banyare koeneka buna babekire abarai babo ba gesiasa ase amasabo na kobua mono Abakenya barende amachiko na kobwaterana nabarai erio koenekia obokoreri obuya naboigo gokiania siasa chimbe. Nigo bono batebire buna Kenya nense y'omorembe na nigo erabe buya kera Abakenya bonsi barerwe ase ogokora okobwaterana. The church's obligation to the state is one of prayer. Scripture reminds us in 1 Timothy 2 1 and 2 to pray for kings and all in authority. Your Excellency, we assure you of our continuous prayers for wisdom like Solomon, courage like Joshua, and compassion like Christ. According to Proverbs 14:34, righteousness exalts a nation. And brothers and sisters, I want to affirm here that we have come here as a nation, a very peaceful nation as it is, and we cannot take that for granted. Hebu fanyeni hivi, sote tunatembea pamoja. Hebu angalia rafiki yako, mwambie sote tunatembea pamoja. Ulitufunza mambo ya, ya hustler, tumekuwa mahustler ambapo wanataka kwenda level nyingine ya nchi yetu. Tutaendelea kushikilia hustler. Hebu inueni mikono tuseme hustler na kazi ya Mungu na ya nchi yetu ya Kenya itaenda mbele. Na mama Ida Odinga omorugi oye nyagosira Raila Odinga nigo bono rituko ria rero anyara koroka ase ekamati y'ebunge eria ekorigereria amang'ana y'oborendi na boigo amang'ana ye chinse chia isiko nigo anyara gosanga nabo naboigo koerera gose koorokia okogania kwaye ase ogochia gokora emeremo ase ekiombe keria kia United Nations Environmental Program keria kia UNEP nekeratebire bono nigo arachie kwerwa kegima naboigo gotang'ania amaganio y'abakenya bosio na goteba buna nigo arachie kobwaterana na abarai bonsi koenekia obokoreri obuya. In Kenya, we have our own standards, but Kenya is a part of the global community with those standards. We need to work hard, but we also need to mobilize our community and mobilize our resources. Don't forget, we can also mobilize resources outside Kenya. I'm a good mobilizer when it comes to mobilizing for resources. My social capital is quite high. As I do this job, I'll be thinking of Kenya, but I'll also mobilize to make sure that this work is done. I believe I'll not going to work alone. I'll not be alone. I'll be accompanied with various groups, with different skills, various experts, like you, for example, who have worked with the United Nations for a long time. I hope with all these groups will come together to help, we work together to help in solving that particular problems. It is a problem that does not only face country like Kenya, but it faces many countries, particularly in Africa. Na omwancho omorigereria buna togokorera ase ekeonga chinsa ikomi chia bono morogoba, korende ayo nayande amange yenyore ase enchera eng'ikeranu gekoraga chinsa ibere naboigo chinsa inye chiarero morogoba buna araretwe asore nere Aaron Ototo Nyaingiri. Inche Matilda Obaigwa na korwa ase ebimanyererio monyore Nyaboke Ven na korwa ase estudio ya kabere Mike Wills. Genderera gotigara ime ya Getembe TV naboigo koyechengera emeroberio y'egetaseni eke iga bwanchete. Lea Wow Kids Daycare ni kituo cha kulea watoto kuanzia mwaka mmoja na kuendelea, mahali ambapo mtoto wako anajifunza kupitia michezo na kukua kwa furaha. Tunatoa huduma za full day na half day katika mazingira safi, salama na yenye upendo. Tuna wafanyakazi wenye mapenzi, subira na uangalifu wa hali ya juu kwa watoto wako. Lea Wow Kids Daycare tunazingatia potty training kwa ustadi, michezo bunifu na ya kuelimisha, shughuli za kujifunza zilizopangwa kitaalam, malezi yanayojenga akili, tabia na kujiamini kwa mtoto wako. Tunapatikana Kisii Town, Hema Business Park, second floor, room number 2. Wasiliana nasi kupitia 0714 824 433 au 0752 901005. Lea Wow Kids Daycare, learning through play, growth with joy. Hazina City Event Services ne company ya Chirenkuma ase ogokoa obokoreri ase chinsemo.